Tam sim ntawd tus kwv chim siab heev, nws thiaj li yuav khiav mus qhia rau tus tij laug tso. Thaum tus tij laug mus txog tsev ua cas nws tus poj niam tab tom muab tau ib co ntsuag xyoob coj los hau tau ib niag lauj kaub tseem nyob hauv qhov cub. Tus tij laug thiaj li nug hais tias, Koj niam, tsis yog hnub no koj mus lov ntsuag xyoob los txog nram kev, es koj muab cov ntsuag xyoob tev tau ib niag pawg tso rau pem qaum kev los? Tus niam thiaj li teb hais tias, Yog kawg mas koj txiv. Twb yog koj pheej mus lawm tas li es tsis muaj zaub noj, kuv thiaj li mus lov ntsuag xyoob los noj xwb os. Thaum no tus tij laug mam li poob siab nthav. Tus tij laug thiaj li mus ntes kiag tau ib tug me nyuam nkauj qaib coj los tua, rau kiag tau ib tsum mov hu kiag nws tus poj niam los nrog nws noj ua zaum kawg. Tus tij laug kev noj kev quaj los nws tus poj niam tsis paub. Tib pliag ntawd nkawd noj mov tag nyuam qhuav los zaum zoj ib nyuag pliag xwb, ua cas tus poj niam txawm cia li mob huam siav nthawv nthav, tuag kiag tam sim ntawd lawm thiab. Thaum no mas tus tij laug chim los chim, quaj los quaj, ua cas txawm pom dheev tus kwv tab tom quaj quaj tuaj tshwm plaws ntawm tus tij laug lub qhov rooj. Tus kwv saib zoj ua cas tus niam tij ho tuag lawm thiab. Pom tus tij laug tab tom puag rawv ho quaj tas zog li.